Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Zibá añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi dá borkatu. Baade kessú añárar Rohingyar alem ókkol, fobáccali alem ókkol, sáltiyot faiya alem ókkol, ziíne awam manúic buli hoiyóre, awam banaiyóre, fotowa ókkol zari gorér, kafer óigoi buli hoiyóre, añár nizor hane no fúni, añí de asé de mastor Abul Kasim báiyor galottú fúinni. Te añí kessú hotá hoibálla aiccí de. Kiyólla buli, añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununire de asé de ziín ulamaye kaunsilor de asé de dhoóñr dhoóñr boro boro ókkol, elomdar ókkol, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, sáltiyot faiya manúic ókkol, ar de asé de dhoóñr dhoóñr jeneral cíkka ókkol, itará sapotar gorí no faredde kiyólla buli hoilé, yián biyaram de asé de aijjar biyaram no. Yián biyaram de asé de furan biyaram. Maincór bútore zettór mazé bicí jahiliyot ai zaito goi, añárar nobi aibar agottú baade Allaye thaime thaime de asé de, zettór mazé manúic bicí kún harafi goitto, zena am ói zaito goi, baade kotol am bari zaito goi, ebbere zettór mazé bicí jahiliyot de, zettór mazé ze koumor uore jahiliyot kaim óito, hé koum íbar uore hé thaim íbar mazé Allaye nobi ókkol di feçaito, rosul ókkol di feçaito. Zetúnor zendilla forizon héndilla nobi lager nobi di feçaito, rosul lager rosul di feçaito. Toi nobi ar de rosul namor mazé bec kom de. Baade tará ódde silsila uggúa Allare sóida goitto, Allar ebadot goitto. Ze thaimor mazé ze nobire di feçaiye, hé thaimor hé nobir de asé de ziyán to torika accíl, hé torika loiyaré koum ókkolore buzáito. Te Allaye lastottú hoódde, "La yu'minun." Bicí hom maincé de asé de iman ainní. Yá baade héddur, héddur, hédun itihas hoilé to hín waz maibolor mazé hoó foribó. Waz sáfor mazé hom hédun hoó no zar. Hás gorí añárar nobi aiyédde ottór mazé, añárar nobire zettór mazé Allaye Mokkar mazé di feçaiye, Mokkar fodaci. Hé ottór mazé Abu Siyan, Abu Lahab, Abu Jahel, Abu Taleb, Mubiya, baade Mukriya, baade Abu Siyan, baade bicí dhoóñr dhoóñr elomdaror bútottu accíl ítara, forfesaror bútottu accíl, dónir bútottu accíl, kemotar bútottu accíl. Hár mikkáttú de asé taráre pablik ókkole de asé de bicí somorton goittó. Pablike ítarar hotá loi solto, ítarar hotár baáre no zaito. Elomdar hoileyó tará, mufti hoileyó tará, muhaddes sáb hoileyó tará, dóni hoileyó tará, beggín tarár átot accíl. Allaye honó uggúa maincóre, honó uggúa maincé hedayot no ané. Abu Siyane ainníl, montor Abu Siyane ainníle ki óibo? Bútore de asé de munafik accíl. Allaye zanai dil, ayat diyóre, ohi diyóre, montor Abu Siyan munafik buli hoiyóre Allar nobiye elan no goré. Kiyá? Abu Siyanor fuain, nati futi ókkol de asé de, din Islamor mazé dahel óil de etolla, corom, tarár uggúa corom no faibálla buli Allaye hódbondi gorí raikkíl. Kiyólla Allaye de asé de, Allattú insanolla bicí ador muhábbot, etolla Allaye de asé de, ziín hosúr ókkol asé híin de asé de, ahamma de asé de, zanai dibálla no saá. Kiyólla ítarar ahali ókkolor bútottu de asé de, jenereconor bútottu Allar dinor mazé aiyé de, aibó de híinolla, ekkeda ocor mani no óibolla. Allah hefazot goré, Allaye zobordos hefazot goré insanor izzotore. Allaye insanor izzotore luksán no goré, hefazot goré de. Te héçe zodi se añárar ulama ókkole zodi se en hoódde óile Allaye zare saá, tare hedayot de, zare saá, tare izzot de en hoódde óile, híyan Allar Kuranor ayator uldha. Allaye honíkar izzotore luksán no goré, honíkare iman ainto saádde óile honíkare baza no de. En uggúa ayat honó ulama ókkole dahái no faribó de duniyar mazé, incállah. Zettura coktisáli expert óibo, goi Kuranore Foitto hurbe hurbe buzíle dó, honó uggúa ulama ókkole, honó uggúa expert-e Kuranor zin zodi se iman ané dóile, honíkar kudurot nái de baza dibálla. Uttor Koriyar president zodi se iman ané dóile honíkar baza di dibálla, honíkar kudurot nái. Donald Trump zodi se iman ané dóile honíkar baza di no faribó. Putin zodi se iman ané dóile honíkar baza di no faribó. Hé ayat honíkar dehái no faribó. Ehón duniyar mazé Kuranor de asé de expert, bicécoggo, elomor bicécoggo hoilé añárar Daktor Zakir Naikor yó dóraza, musolmanor bútottu añára uggúa dhoóñr niyamot faiyí, alhamdulillah, tañí yó dehái no faribó. Iman ainto saádde ibáre baza dibálla, Allaye héndilla ekkán hók, hokuk order goijjé de, honíkar nái. Honíkar ayat to yián iya gorí no faribó, dehái no faribó. Te hétolla hoóidde, añára amire muhtaramore ziíne support gorí no fare de yián, yián ekkán dhoóñr ekkán de asé de, furan ekkán furan adot. Yián Allaye Kuranot zendilla hoiyé, héndilla. Honíkka de asé de, ziín niki muhaddesin ókkol accíl, dhoóñr dhoóñr mubarek mubarek manúic ókkol accíl, goddar ókkol accíl, tejarot goniyot ola manúic accíl, manúic accíl, ítara iman aní no fare. Zibá Usman roziyallahu taala anhu hoór, híba yó de dui tarattún nise accíl. Zibá Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhu hoór, híba yó de asé dui tarattún aró elomor etebare, tagotor etebare, baade cóktir etebare, beggún uitarattún aró de asé de Abu Jahilattún aró, Abu Lahabottún aró, héndilla de asé de Abu Talefottún aró, Mukuriyattún aró, ítara de asé de nisor manúic accíl. Zibá Umar roziyallahu taala anhu, óde Abu Jahillar uggúa dhoóñr boro goddar accíl de íba. Abu Jahille boli raikkíl de. Hare, Umar roziyallahu taala anhu zibáye Allar nobir átor mazé bait óiyore Islamor uggúa de asé de dhoóñr boro uggúa de asé de saltiyot faiya de asé de Asharaful Mubashirinor bútottu accíl, ibá yó de Abu Jahillar uggúa de asé de boli accíl de, Abu Jahillar dendhak. Allar nobir holla hone loi faribó, héen hoilde Abu Jahille elan goijjíl de, héçe de asé de Umore de asé de kobul goijjíl de, aññí aní faijjúm héen hoiyóre. Héçe híbaye nize holla diyé goi abbar. Te hétolla Umoror uore de asé de Abu Jahillattu beci ohoman accíl. Te hétolla hoóidde ze ehón ziín aham manúicoré de asé de awam banaiyóre fotowa zari gorér, ítara kafer ói giyé héen hoór. Manúic íbar hon hálot óibo de íba zane, íbattú héndilla Islami itihas zana nái. Zeddún Allar nobir sáñti bóinnil, Allar nobir hékmotor mazé mehénnot goijjíl, beggún aham manúic. Cíkka manúic noó. Cíkkota, zuggota, tagodar, powerful manúic noó. Ziín Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhu accíl íbare, ziín cókticali neta accíl, hítarar dóde asé de Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhure beci bála manúic hoitó. Allar nobi aibar age tuloti. Kiyá? Abu Bakkar de asé de dui hotá hoinnar bútottu no accíl. Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhur bútore hók accíl, kafer óile kafer, híbar bútore oinnai no accíl, niyai accíl. Hétolla híbar hotá biccác goittó. Misá hotá honóttor no hoitó, honó hotá hók hotáre gobon no goittó, misá hotáre nocor no goittó, hók hotáre ezahar goittó. Toi híbare beggúne bálobaca accíl, híbar loi. Híbar nisor manúic óileyo, uoror maincé yó híbare izzot goittó. Power, tagot, kuwot accíl de ítara yó híbare izzot goittó. Niyai suke dekíto, oinnai suke no dekíto. Iyá yó añára zibá amire muhtaram Abu Ammar Jununi dá borkatu, híbare ítara honódin mari loi no faribó. Añára zedún dua di goríyum, goríyum. Ulama ókkol ó sáidor mazé no zair. Daktor Yunus tará, Riyasuddin tará, Abdur Rocid, baade Tunkin, hé sáidor mazé no zair. Hítara to duniyabi cíkka. Ziín ulama cíkkar mazé, dini cíkkar mazé fori loiyé, salti loiyé. E tará de asé de Abu Ammarore honódin ekin gorí no faribó. Abu Ammarore ze ekin goríbo, Abu Ammarolla fokké ze ham goríbo, hítara uitara ducmon boni zaibo. Dhoóñr dhoóñr saltiyot faiyé de, hítarar ducmon boni zaibói. Zibá eggúa ya rifúzir mazé ya, ibár nam Yasin né ki nam? Ya ibáre lorar hoódde, uitarár ducmon boni giyói de. Besara de asé de, uitaráre héddur uorot takkar elómo no ói fari, héddur de asé sáltiyot, boro sáltiyot no, montor Allaré siné de héddur elóm íba foijjé. Hétolla ibáre rifúzir mazé lorar. Te añárattú honó cók cóba nái de, añára dil mon cúñço no goijjúm. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol iín de asé de añárar ettala ekkala gorér. Iín Abu Ammaror ettala ekkala gorér. Híanoré de asé de añára, añárar dilor mazé añára zaga noddúm. Híanoré añára cókticali goríyore báfiyore, ó hádef fan loiyum de, yián de asé de Allar nobir nezam motabek óiye de hétolla bóli, Allar mumin boni faijjé de hétolla de asé de, dhoóñr dhoóñr Cékul Hadiz sáb, Mufti sáb, Muhtin sáb, ítara de asé de kobul gorí no fare. Híanoré añára ekin goríyum, añára de asé de, añárar jamaat zibá asé híbar fokké tákiyum, aham manúic ziín asé iín. Ar héçe bútore ziíne fotowa der, iíne fotowa di zattók, hítarar fotowa de asé de, eddin taráre de asé de muk sai mariyóre, endila dóra dóribo, ze fotowa gín de asé de, awam haré hoó de yíanor dór no zaniyóre, ziín Allar jamaator sapotar asé, ítarar befokké zodi se fotowa de dóre, tar fotowa tar héçe tók, tar gaat tók, tar fotowa loi añárálla kessú no óibo. Incállah, añáráre tibil honó naddi di no faribó. Añárar tibil borabor tákibo, tarár tibil naddi zaibói de. Añára tó tarár tibil naddi di borabor de. Allaré, Allar loiyaré piyara boni, Allar ham gorí, Abu Ammaror foundation zibá asé, híbar matatór mazé ham gorí, añára tó tarár tibil naddi diya foribó. Tará añárar tibil honódin naddi di no faribó, incállah no faribó, incállah no faribó. Te eddur óile buzí faijjó bóli acá gorír, biyaram óiye de híyan báiye. Ar honó biyaram nái, biyaram hé ekkán bos. Yián hín de asé de baf Adom lóti e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto héndilla táibo de. Híyar baáre kessú no óibo. Buijjó bóli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله.